Hola amigos de Últimos Tiempos, es un gusto para nosotros traerte este tipo de contenido. Sabemos que lo disfrutas, por esta razón te pedimos que te suscribas, que compartas y le des like, para que el video y nuestro canal tenga éxito. Se escucharon fuertes ruidos en el cielo, causaron terror durante la noche en Popayán, Colombia. El estruendoso sonido nocturno se escuchó cerca de la medianoche y era parecido a un cielo moto. ¿Será un avión? ¿Ah? Pero eso no que veo, ¿no? Como Sí. que fuera a caer. Ajá. Yo también le dije a mi bájale a eso. Eso no es un avión, es como el viento. Este extraño ruido que asustó a los habitantes de Popayán. Algunos relacionaron el estruendoso sonido con ovnis. ¿Será un ovni?, pregunta una persona en el video. Esto no es un avión, es como el viento, dice otro. La situación que rompió el silencio del toque de queda que vivía esa ciudad se presentó a la medianoche de este sábado. Muchos aseguraron que se trataba de un cielo moto, es decir, perturbaciones acústicas que ocurren por una compresión de aire que viaja a través de la atmósfera y que se puede percibir por la reducción de la contaminación auditiva. Si te ha gustado este video, no olvides compartirlo.